Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻUa haere mai, ʻia ora na tātou, tō tātou fārereiraʻa i roto i te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou nō teie poʻipoʻi nei. I teie taime tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻiraʻa i tō tātou taeaʻe ʻo Lionel Teihoutu. E tāna atoʻa tuhaʻa e haʻapaʻo nei, maoti rā te parau nō te hōrue, te tūʻaro hōrue o tātou surf, i te fenua nei. Lionel, ʻia ora na. E, ʻia ora na Noa, e mau feiā e faʻaroʻo mai ia Hiti FM. Māuruuru maitaʻi nō te tō mai iāʻu, nā niʻa i te parau o te hōrue, e nō te mea e nā tā mātou pupu raʻatira, arataʻi mea, pupu o Taʻapuna, Taʻapuna Master Surf Club, Surf Club. E faʻatupu te faʻanahoraʻa. E pauroa te matahiti faʻatupu i te ʻāvaʻe mē tiunu, te haʻamataraʻa tiunu, te ʻāvaʻe tiunu. Terā rā nō teie matahiti, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa ia te ʻoire nō Punaauia. E faʻanehenehe faʻahou te tahua, o te tahua o Rohiti. Nō reira, ʻaita mātou e faʻanehenehe e faʻatupu teie faʻanahoraʻa i te ʻāvaʻe mē. ʻUa tūraʻi mātou, faʻanuʻuhia mātou te faʻanahoraʻa i te ʻāvaʻe tiurai. E terā haʻamataraʻa, parauhia paʻi waiting period, période d'attente, e terā tau paʻi tiaʻiraʻa te mau vāveʻa. Haʻamata i te mahana 41, haere roa i te 28 nō tiurai. Tē vai ra e toru hopeʻaraʻa hepetoma, e maʻiti mātou piti hopeʻaraʻa hepetoma, nō te faʻatupu te faʻanahoraʻa o te mau taurea, junior paʻi ia, e i muri iho, hōʻē hopeʻaraʻa hepetoma nō te mau taʻata rarahi, e pauroa te parau catégorie, nehenehe parau taʻoto nā niʻa i te ʻiri, faʻahi nā niʻa i te ʻiri, e te vai atu ra. Nō reira, ʻa faʻaroʻo mai, e hinaʻaro atoʻa mātou e haʻamāuruuru maitaʻi i te ʻoire nō Punaauia, e ia Tāvana, nō te fāriʻi paʻi teie faʻanahoraʻa, e te ʻāmuitahiraʻa atoʻa te hōrue, nō te fāriʻi teie faʻanahoraʻa tūraʻi paʻi te faʻanahoraʻa hōrue. Terā rā e mai te huru e i terā matahiti i muri iho, i muri atu, te matahiti 20, 2020, e rā. Mea roa e mai te nehenehe paʻi e faʻatupu te faʻanahoraʻa i te ʻāvaʻe mē ʻoia, i Orohiti, e tiʻa paʻi tātou mai te huru e faʻaoti roa paʻi terā faʻanahoraʻa maitaʻi nō te vāhi e Orohiti nei, e? Orohiti, e rā. Māuruuru Lionel nō te mau pāhonoraʻa tā ʻoe, terā e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou te huiraʻatira, tae noa atu tō tātou mau māʻona, e au rahi nei te parau nō te faʻaheʻeraʻa nā niʻa i te ʻare, e tei mātau noa hia tātou e tupu te faʻanahoraʻa Taʻapuna Master, te mau matahiti atoʻa i te ʻāvaʻe mē. Teie rā nō teie tāpura ʻohipa e tupu nei Orohiti nei, te haʻamaitaʻiraʻa te tahua tō tātou. Manaʻo e ʻo Lionel, tae noa atu tāna tāʻatiraʻa, Taʻapuna Surf Club, nō Punaauia nei. Tūraʻi te reira i te ʻāvaʻe tiurai, nō reira faʻaʻoromaʻi mai, nō te mea ʻaita e maoro roa, e tau ʻāvaʻe noa, ʻo te reira teie faʻanahoraʻa tā tātou e tupu ai, i roto hoʻi te ava nō tātou i Taʻapuna aʻera. E rā, i Taʻapuna aʻera, e ʻua ʻite tātou e 25 taime te matahiti e faʻatupu te faʻanahoraʻa, tātauraʻa, e nehenehe parau i te ʻāvaʻe tiurai, tē vai ra hoʻi te vāveʻa nō te pae e haere mai i te ʻare teitei, e? E rā, e te fifi. ʻUa ʻite tātou tē vai ra hoʻi te marāmu atoʻa, nō reira, ʻite paʻi tātou i terā ʻāvaʻe tiurai, āfea e faʻaroto hoʻi i te faʻanahoraʻa, e rā. Lionel, i roto i te mau tataʻuraʻa Taʻapuna Master, e tae atoʻa mai nei tō te ara, parau vāhi, tō te mau motu, tē vai ra atoʻa ra parau champion atoʻa. Tē vai ra te tahi mau taime, nehenehe parau te taʻata nō te ara e haere mai, e ʻua ʻite tātou i terā ʻāvaʻe ʻātete, tē vai ra i terā faʻanahoraʻa te Hopoʻo Tahiti Pro, e pēneiaʻe, mai te huru hinaʻaro paʻi rātou, te tahi mau māʻona, e hinaʻaro paʻi rātou e tāmata terā ava nō Taʻapuna, e te fifi, e fāriʻi hoʻi mātou ia rātou. E nehenehe atoʻa parau, e tē vai ra hoʻi te mau māʻona maitaʻi roa atu nō te pae o te mau motu, e tae atoʻa mai rātou. E nehenehe parau i terā ʻāvaʻe tiurai, tano atoʻa, e te haʻapiʻiraʻa atoʻa, ʻua ʻō roa i parau Parau ʻoiapi, taurea, nō te tītauraʻa i roto i te... E aha te huru tō te mau motu, Lionel, tē pūai mai ra, tō te Kehau mā, Raʻiroa mā, tē pūai mai ra teie mahana? E rā, tē vai ra hoʻi te mau motu, pūai hoʻi rātou, nō te mea tē vai ra te mau ʻāvaʻe nehenehe roa, e nei parau i te Kehau, i Raʻiroa atoʻa, e terā, mea roa, mai te huru e nehenehe rātou i tae mai i Tahiti, ʻaita atu ia, nō te aro ia, terā rā, ʻua ʻite tātou te faʻaroʻo, e ʻere mea teitei tō te moni, te moni, tarifa, ʻoia. E terā mai te huru e nehenehe rātou e hāmani hōʻē tāʻatiraʻa, e nehenehe te fenua, e pēneiaʻe te ʻāmuitahiraʻa o te huru, e tauturu mai ia rātou, nō te ʻōfaʻi te mau tīteti, te ʻimi hoʻi rāveʻa, nō te tauturu mai ia rātou, nō te haere mai i Tahiti nei. E faʻaō atoʻa mai te mau vahine i roto i te tataʻuraʻa, Tāpuna Master? E faʻaō atoʻa mātou te vahine, e ʻua ʻite tātou tē vai ra e faʻanahoraʻa Vahine Cup i Papara, i Taharuʻu, i terā hopeʻaraʻa hepetoma 11, nō 12, nō Tiurai. Terā rā, e fāriʻi hoʻi mātou te faʻanahoraʻa, ʻaita mātou e faʻatupu atoʻa paʻi te vahine, ʻeiaha roa paʻi atu e faʻatopa i terā hopeʻaraʻa hepetoma, haʻamataraʻa, e tiʻa iho mātou terā mau hopeʻaraʻa hepetoma i muri iho. E rā. Māuruuru Lionel, tē vai ra ānei tō mau manaʻo hopeʻa roa, nō tō ʻōpani tātou faʻanahoraʻa? Tē hinaʻaro te pupu hōrue nō Taʻapuna Surf Club e haʻamāuruuru maitaʻi roa ia Hiti FM, nō te tītau mai ia mātou, e iāʻu i roto i te tō mea rātio, ʻaita atu ai, e nehenehe tō ʻoutou e haere mai i roto i terā faʻanahoraʻa tā tātou, e piho noa e te ʻava nō Taʻapuna, e te fifi. E tē hinaʻaro atoʻa mātou e haʻamāuruuru maitaʻi i te ʻoire nō Punaʻauia, e te tāvana i tōna mau mero, e turu mai i te faʻanahoraʻa hōrue pauroa te matahiti. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. E haʻamāuruuru ia, parau atu ia te mau nūnaʻa faʻaea paʻi i rōpū i piho paʻi i te faʻanahoraʻa hōrue nā roto paʻi terā tau e Taʻapuna Master. E māuruuru maitaʻi tō rātou faʻaroʻo mai nō te mea, tē vai ra paʻi terā pūai i te paraparau, nō te mea e ani paʻi ia mātou i te mau taʻata faʻaea, ʻoe teie nei, haere na, e parau e nā mātou nā roto i te micro, e nehenehe te mau taime, e pūai riʻi paʻi ia, e terā ia, māuruuru paʻi e fāriʻi mai ia, e taime poto noa paʻi te faʻanahoraʻa i te mahana, i te pō, e te fifi i te pō. Nā reira, māuruuru maitaʻi Lionel. Terā iho haere mā, teie mai tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini. Tei tāpeʻahia mai nō te poʻipoʻi, mai te atu ia mātou Hiti FM, e fāriʻi mai tāpaʻo nō te aroha. I teie mau mahana mau tātou fārerei ai. Roto ā te tahi Hiti Manihini, nā tātou. Nō reira pārahi ana, e ʻia ora na. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.